Counter-Strike, besinshi match, jigitler. Bárshege áwmet. Kóremiz, kartada qalay jaylasqan eken gruppalarımız. Tak. Bizde aqırǵı match, jigitler. Tórt komanda, 47 игрок. Da, bizler, jigitler, húrmetke hám qaraymız. Normalniy. Abıroyımız bar ǵoy, jigitler. Abıroy до конца ósiwi ushın, aqırına shekem abıroy bolıwı ushın bizge birinshi náwbette húrmet kerek. Лишний aytısıp, birewdiń mazasın alǵan komandalar прямо kiyip turadı. Házirden aytıp qoyamız, úshinshi ele tur bar. Taǵı ele neshe miyman shaqırǵanbız. Bizler húrmetli bolmasa, basqa hesh qanday shetten bir-birimizdi sıylamasaq, sóylesip otıra bersek, hesh kim kelmeydi, jigitler. Tuwrı túsinińler. Úsh komanda, 46 игрок. HP, Regzi, Cloud, Arado, Karekeng. Bar, Yarqov bar, XS bar, King Power bar. PJ. Aha. Bratva. Házir virus. Minus, Panda. Nok. Tip-top bar. Saddam. Aha. Panda da killdi ala aladı. Bratva eSport. Panda Gaming. Tak. 13 komanda, 42 игрок. Qaysı komanda minusqa ushıradı? Lukus Family, ё-моё. Azan menen. Farik, ne boldı? Da, qopal bolsam aytamız, besinshi match, jigitler, bas komanda boldı ǵoy, Lukus Family. Ебать, endi. Qaysı komanda, jigitler? Tiger King da. Bálkim Tiger Kingten duel alıp ketse. Házir de minus jazıldı. 1 HP komandası menen qarsılıq. Tiger King da. Bayqaǵan joq. O, qanday reakciya? Qareke. Bul da nok. Yaq, 1 HP. Tiger King de bek jaqsı qarap berdi. Júdá jaqsı. Saddam MRX. PG. Saddam, aha. Bratva eSports. Tip-top, 3, 1, 4 kill, Bratva eSports. 12 komanda, 17 игрок. Tip-top, isenemiz. Top, нормальный ochko alıp kele aladı. Eger aldında. 1 HP, Frigze, Cloud, Arado, Hurricane. Tiger Kingdom. Back. Grey, Red, Ezo, Admiral. Tiger Kingdom, aha. Oybay! Tiger Kingdom 1 HP komandasın oqıwda. Ya, qoymaydı, qoymaydı. 1 HP. 11 komanda. Чё за, jáne qaysı komanda minus? Tiger Kingdom, Locus Family, PG, toptaǵı komandalar. Endi Tiger Kingdom da beklep boladı. Aqırına shekem birge bolǵanı ushın Tiger Kingdom, от души raxmet. I toptaǵı komandalar. PG, Locus Family, jáne de imkaniyat, imkaniyat ele bar. Barlıq komandada. Nexus, Moynaqxan, Lovely Boy, Heroes, Blood. Hak, 1 HP. Olası. Jáne de. XS. White. XS. 1 HP, aha. Spar. Так. Yarko, Aynazar, Xirosima, Nukus. Jaqsı. Bir komanda 35 игрок. Kings Power, Kings Power. Xanterler. Atıp kerek, ol Xanterler ortasında qaldı. Ceza. De, jaqsı, qanday tandem, ya? Zaksoy, Ceza. Jaqsı kelise alatın igroklar. Ебать. Ali tárepinen. Minus, joǵaltılıs bar. Xanterlerde, Kings Power'de joǵaltılıs bolıwı múmkin. Cloud, ey, bir HP. Tárepinen. Xanterler. 69, hám de Ceza. Ебать, minus 69, Kings Power. 69 jaqsı oyın esaplanadı. Házirde Insane hám de Zaksoy komandasına járdem bere almaydı. 10 komanda, 31 igrok. Xanterlerde aqırǵı imkaniyat. Bir HP. Bir HPdan komandasında hám imkaniyatlar bar ele. Barlıq komandada imkaniyat bar. XSta hám bar, ERKda hám bar. Nukus eSportta hám bar. NKKda hám bar. Barlıq komanda. Так. Bunday aldın aytıw вообще qıyın bolıp atır da. Házirde besinshi match biraq. Так, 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 так. Full squadqa qarsı. Aha, ekinshi nok. Qarsı, minusqa ushıradı. Kóremiz jáne, jigitler. Overall. Aha, bir kill. PJ, eki kill. Tiger Kingdom nol. Yes, Lucas. Family, eki kill. Power, altı kill. Lucas Facebook. Júdá jaqsı. Bir HP, Merex. Nok. Da, eki komanda hám nok bar. Jizzakh Mashina, Cloud. Jáne de komandasları bar, Merex. Úshte ekige bir. Cloud bul jaqtan Xan. Bul jaqtan Mashina. Minus. Bir HP. Top-toǵız. Merex tiklene aladı. Xanter. Nukus Esport, NK, YK, XS, NKS, братва. Bári. Segiz házirde. Segiz komanda, 22 igrok. XS, Xat, Lovely Boy, Herons. Blood házirde komandası ushın járdem bere almaydı. Herons, Lovely Boy, Xat. Lovely Boy, bir kill. Júdá jaqsı. Как? Qalay, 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 qalay boldı zaman? Bul jaqta Henkes. Nukas. Nukas Esports, eki kill. Eki igrok qaldı. Xanterler. Bar, Sezar 69-ǵa baylanısa. Top, kimnen kóremiz? XS. Bul jer úlken qáte bolıwı múmkin. Biraq XS. Ózi de jaqınlay jetedi. Bul jaqta Aydos. Mine, Nukus Esport. Aydos. Solay. XS. XS. Xan, Lovely Boy, Herons. Yaqa, Always. XS. Hirosima, nok. XS qanday juwap qaytarıwda? Nukus. Komandasın shaqırıp atırıptı. Turǵıza alıw kerek, bolmasa ahwal qıyın. Tezirek push qılıp jiberiwi múmkin. XS komandası basın ótkize ala ma? I bul jaqta Nukus ta nok. Full minus XS. Quladı. Bul jaqta Cezar podderjka bere aldı. XS ushın. Tórt kill. Team of Hunters. Da, top kerek. Qattı kerek Hunterler ushın. Barlıq komanda ushın kerek. Júdá jaqsı boladı. NKK ushın hám kerek. Oyla, Sherzat, Qullыбek. Ebayt, bir qarıwdıń ózinde Tip-top jalǵız bolıwına qaramastan. Da, брат, брат, короче, podderjka kórip turǵan bolsa kerek komandasları. NKK. Короче, братва. Minus, братва. Ебать. Mine, ózi barlıq zat jaqsılıqqa bolıwı múmkin. Da, bir igrok minus qılıp taslap edik. Sebebi uroven 40-tan tómen. Basqa igrok zámele túsedi. Degen menen házirde bes kill, братва Esport. Da, jigitler, sıylasıqta bolıwımız kerek. Ayırım komandalarda kege jiberdik, sebebi birinshi náwbette bizge oyın emes, húrmet kerek. Bir-birine degen húrmet bolsa boldı. Barlıq zat tabıladı, jigitler. Sıylasıq bolıw kerek. Da, anaw qılaman, mınaw qılaman, jigitler. Til bilen islewdiń ne keregi bar? Bizge qızıq emes, jigitler. Hesh kimge baǵınıńqılı emespiz. Bizler eń baslı tuwrı sheshim qabıllawǵa komandalardıń, ózimizdiń balalardıń kewlinen shıǵıwǵa háreket etemiz. Biraq ta, братва Esport, bes kill. Tip-top. XS igroklarına qarsı endi ne isley aladı? Hunterler. Ne? Bay, Demerix te bar. Hunterler. Tak, tak, tak. KKH jaqta qala berdi ǵoy. Danteyler. MX. Cezar, 69. Danteyler. Minus. T. Killer. Bar jáne. Tip-top. XS. Короче, XS penen, братва. Óz qayǵısı ózine jetip turıptı, altı kill. Братва. XS. Dem. Dem, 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 dem. IQ ózlerine jetedi. Biz olarǵa aqıl úyrete almaymız. Sebebi qanday dárejede, даже Angliya Premyer Ligası degendey jigitler. Вообще так. Barlıǵı bir-birinen kúshli komanda. Вот, jigitler, kambekке tolı boldı. Tuwrı ma? Búgingi kún. Tórt match, tórt komanda top házirde. Kim ekinshi márte top ala alatın komanda bar ma? Bratva alǵan joq. XS alǵan joq top. MRX alǵan joq. Biraq Hunterler top alǵan edi. Bul jerdegi komandalardıń barlıǵında imkaniyat bar. MRX ta da bar. XS ta bar. Именно top jigitler. Chempion bolǵanda. Ele final oyını bar bizde. Barlıq gruppalardan top bes komanda shıǵadı. Barlıǵı neshe jigitler kóp, bolsa почти 90, 90, почти 95. Ózbek komandası azǵantay. Даже ózimizdiń fraklarımızda oynap júrgen komanda, почти qaraqalpaq desek te boladı barlıǵın. Ligası Ceza. Basım, XS Evropa tárepinen. Top, так, tórt komanda, segiz игрок. Aha, bratva, sol jerde tamamlanadı oyını. Úsh. Top úshlik. XS. Aha. Birge úsh. Aha, birge bir. Kúshler teń. Aha, kill aldı. Pitiyası boldı. Так, turǵıza ala ma? Heroes, Lovely Boy, Hunterler, XS, Moynaq, Team of Hunters, Qońırat. Да, kóremiz, kóremiz, qızıq jigitler. Kúshler teń почти. Turǵıza ala ma? Turǵızıwǵa jol qoya ma? Zona kimde? Да, Hunterlerde. Давай, давай dep tur ǵoy. Что там, bir az ba? Heroes turǵıza aldı. Lovely Boy, bes kill. Altı kill. Hunterlerde kóp bolsa kerek. Altı, toǵız kill. 89. Birge eki. Да, eki komanda ushın hám top kerek. Вообще-то kambek boladı, eger XS alıp ketse. Minus. Bes kartada bes komanda top один. Mine sizlerge Angliya Premyer Ligası super turniri. Ya, sizler menen, jigitler. Búgingi matchta ne boldı? Eki adrenalin tawsıldı. Так, dem alıp alǵanımız jaqsı dep oylayman. Давайте, jigitler, layklar basıp, basıp bolsaq. Jigitler, как? Ya, emociya, jigitler, вообще так. Zıń ǵoy. Ha, tanıstırıwımız kerek. Да, bizler rezultat kórmesek bolmaydı. Bılay ótkizip alayıq taǵı. Прям ótkizip jiberiwim múmkin. PUBG aytpaqshı tura bermeydi ǵoy, jigitler. Mınday taslap qoyayıq. Mında bir kórip alayıq. Главный, strimge tússin. Да, soza bersek bolmaydı, sebebi PUBG прям ótkizip jiberiwi múmkin. PUBGge isenim joq. Dem alıp alsam degende ortada. Esittiriw ushın, jigitler. Ekinshi gruppaǵa ashadı, jigitler. Zor boldı búgingi oyınlar. XS Moynaq. Ha, besinshi matchta top oynay aldı, aqır-aqıbet. Это, XS-ten kambek boldı. Bes kartada bes ústemlik, bes komanda toplanıldı. Bes matchta. Da, bul aqırǵı kartanı da juwmaqladıq, saat 2. Onı óte baslasaq, как 3 saat ketti почти, ya, 4 saat почти. Nexus Moynaq, jeti kill. Xanterler, ańshılar, toǵız kill, top eki. Kóremiz, Xanterlerde hám bar, XSte hám bar. Ебать. Kim shıqtı eken? Bes komanda. Final bolsa eken, jigitler. Ele finalda neler kútip turıptı? Finalǵa shıǵıwdıń ózi qayǵı bolıp tur ǵoy. MRX, segiz kill, top úshte. Bratva, bes kill, top tórtte. Nukus eSport, nol kill, top beste, top altıda. Nukus eSport bolsa, bul Nókis eSport, jigitler, eki kill. Altınshı orında, jetinshi orında NKK, nol kill. Da, eplep pite salıptı. RK Wolves, bir kill. Segizinshi orında 1 HP, bes kill. Toǵızınshı orında Korozek Sila, bir kill. 10-orında, 11-orında Kings Power, altı kill. 12-orında Tiger Kingdom, nol kill. 13-orında Panda Gaming, eki kill. Так, Nukus Family, eki kill. Al, XS Moynaq, jeti kill. Al. Sotam, jigitler. Ne boldı? Erteń ne kútip tur eken? Búgin kórdik. Oylaǵanımızdan da artıǵıraq boldı. Da, keshe, máselen, Virus Gaming tórt matchta top aynalǵan bolsa, búgin endi Murat eSport ta bir karta aldı, sonıń menen bes match keshe hám boldı. Da, kórdik. Keshegi kún Murat eSport hám de Virus Gaming oyını boldı. Biraq usı búgingi oyın bolsa, búgingi matchlar bolsa, ekinshi gruppa bolsa, otlar, yaǵnıy eski komanda. Ázelden kiyatqan komandalar. Ayttıq ǵoy, jigitler, hár túrli jaǵday bolıwı múmkin. Bes matchta bes komandadan top один kórdik. Yaǵnıy barlıq komanda nátiyje bar. Dega, esaplaw kerek. Endi bunı, jigitler, kúnde ertesine qaldırıp jibereyik. Endi bunı uyqılamay esaplaw kerek ǵoy. Uyqını ashıp jiberdi ǵoy bu. Nátiyje qızıq bolıp tur ǵoy. Ебать, XS, jeti kill. Jáne oqıǵım kelip tur ǵoy. Sol menen, jigitler, búgingi keshe Ispaniya chempionatı boldı, búgin Angliya Premyer Ligası boldı. Erteń ne kóremiz? Qaysı chempionat? Italiya ma? Kóremiz. Bárshege raxmet, jigitler. Búgin, как нормально, barlıǵı boldı. Bárshege qollap-quwatlap otırǵan bárshege raxmet. Sizler qollamaǵanıńızda bunday dárejede stream и basqası birge kúsheymegen bolar edik. Bul nátiyjelerge erispegen bolar edik. Ele aldında barlıǵı. Bizde plan bar, barlıǵı. Barlıq jaqtan háreket etemiz. Главное, ósiwden toqtamasaq boldı, aǵayinler. Da, Quday qálese, anıq ol jigitler. Titan Gaming finalǵa keledi. Al, buǵan shekem anıqlastırıw kerek. Bárshege raxmet, jigitler, qollap-quwatlaǵanlarıńızǵa. Sulıw matchlar ushın búgingi komandalarǵa raxmet. Hunter Iroka, 69, altı kill. Da, jaqsı oynadı.